Salve a tutti ragazzi e bentornati su Server 2 Party Hard Questo è il secondo gameplay che faccio E... I love this game I fucking love it Mi piace un sacco E... questa parte qui è un po' più strana addirittura E' la prima volta che... che la faccio Dobbiamo trovare il modo di segare tutti Ok C'è un altro cameriere che sta arrivando da questa parte Tutti mo qua devono venire Sennò... where is the... Chi è morto? Ah... hanno... C'è stato un altro che è morto praticamente Qua si ammazzano da soli Beh buono a sapersi Ok questi vengono qua a collassare Però posso prendere il corpo Lo butto qua dietro Prendo il corpo Scusa ma se... no vabbè lo butto qua dietro che è meglio Tanto non ci passerà mai nessuno qua dietro No si è svegliato Ah si possono svegliare quando li porti Ammazzo dopo Li sto mettendo tutti qua dietro uno per volta Meno male che nessuno va qua sopra perché se no... Allora questo qui... eh questi muoci entrano tutti e due Sono diventato un cazzo di assassino professionista Ne ho fatti fuori solo nove però Posso andare ad avvelenare la... la bevanda Vediamo un attimo Questa sta per andare a bere Ops Buono così qualcuno muore Ah però posso armare anche queste pistole mi sa No non si può armare Ma posso recuperare questo qua Anzi questa qua Vieni signorina C'è ben zoio a te Non ti preoccupare Scusate Eh sta male La porto qui dietro Faccio sacco di servizietto Anche questo sta male Però prendiamo... noi ci pensiamo tutti noi eh Che mor... chi l'ha ammazzato quello? Ah ho stato io probabilmente Ah vedi perché si stanno avvelenando tutti quanti piano piano Via Sto facendo un lavoraccio eh raga Meglio di così Guarda là tutti nascosti Tranne quelli che vabbè Ma voglio vedere dal garage se si può fare qualcosa Magari ne faccio fuori tre con una botta sola C'è una valigia lì Non so cosa ci possa essere dentro Vediamo un po' Ah Così se mi vedono poi mi posso cambiare E non mi dovrebbero riconoscere Vediamo questo A posto Lì ce ne sono sempre due Dovrei riuscirli a fare fuori tutti e due Senza problemi eh Vediamo prima questo E poi questo Ho segato pure il pollo Breakdown Ok Ok Quello lì perché È indagato Però Mo lo seguo E poi lo porto via Lo butto qui dietro Velocemente Che è successo Vieni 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 Polli di merda Via Questi stanno ancora qua A ballà A posto Manca solo uno Tanto vi posso pure cambiare di vestiti E sono nuovo di qui Sono diventato braverrimo A fottere questi balordi Tutti morti Tutti morti Yeah Casino Giusto per vedere Vediamo com'è la situazione Ok Bella Guarda c'è una macchinona La posso rompere? Stiro tutti questi qua Guarda Faccio una strage Hey you're out No Tu sei out Boom Mamma mia Che stirata Hop Via Dove lo butto? Merda Posso cambiarmi? Mi sono cambiato Al volo proprio Vabbè C'è avuto culo però Questo lo recupero Lo butto dietro al furgone E zack Posso ammazzarlo da dietro Vedi che il palco è sempre Praticamente questo è un tipo Che vuole il suo silenzio Vuole il silenzio Io sto sul palco Ah si è staccato Ok Uh c'è il tizio Particolare Dove lo butto questo? Eh Niente Ok Questo mi sembra una cosa Che si può attivare Oh Ah Cazzo Lì posso scappare No Ma non posso morire così Non è colpa mia Ha fatto marcia indietro E è partita al razzo Ma dai Allora devo aspettare Che qui ci sia un sacco di gente Quelli nella piscina Secondo me possono morire malissimo Posso fare una telefonata? Perché qua se no Succederanno cose Ahia Ma come busted? Ok Così lo faccio fuori Una volta per tutte Perfetto proprio Uh L'up dance No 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 C'è il cambio d'abito Madonna che mi sono ricordato Allora Me ne mancano ancora Pochi Ma buoni Vediamo un attimino E' bella tosta questa Eh Ok Merda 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 Dai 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 Mettigli fuoco Mettigli fuoco Mettigli fuoco Mettigli fuoco Mettigli fuoco No Non voglio Vabbè ragazzi Questo lo finiamo La prossima volta E' veramente difficile A me sto giochetto Piace un sacco Davvero tanto Tanto sono morte persone Va bene Ciao Ciao